Үтүө күнүнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэри күнүскү таһаарытын көрөҕүт студияҕа Александра Хлопкова үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ Дьокуускай Аллараа Бэстээх өрүс суолун муус устар 17 күнүгэр диэри уһаттылар. Дьокуускайга социальнай тутуулар хаамыларын бэрэбиэркэлээтилэр. Кус быһыйдар ат бөҕөлөр Дыгын оонньуутугар киирсэр иһин күөн көрөстүлэр. Дьокуускай Аллараа Бэстээх өрүс суолун муус устар 17 күнүгэр диэри уһаттылар. Бу туһунан республикатааҕы транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министерствота иһитиннэрэр. Онтон Бүлүү уонна Алдан өрүстэргэ кыһыҥҥы суол сарсыҥҥаттан сабыллар. Хотугу улуустарга муус суола халлаан туругуттан көрөн, муус устар сүүрбэһис, 25 күннэригэр диэри үлэлиэҕэ. Аллараа Бэстээххэ диэри массыына суолун тохтоотоҕуна, салгын уйуктаах техника сылдьыаҕа. Ол курдук Дьокуускай 204 микрорайонуттан Намыв диэн тиксииттэн нөҥүө биэрэккэ диэри 25 техника сылдьыаҕа. Төлөбүр биир хайысхаҕа икки аҥаар тыһыынчанан быһылынна диэн транспорт уонна суол хаһаайыстыбатын министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Салайааччылары дааннайдары бэрбиэркэлээһиҥҥэ уонна ырытыыга үөрэтиэхтэрэ. Дьокуускайга төрдүс «Школа 21» диэн интенсив курстара саҕаланна. Государственнай салайыыга анаммыт үөрэххэ сулууспалаахтары баар чахчыларга олоҕуран, республика социальнай-экономическай сайдыытын хабар кэскиллээх бырайыактары олоххо киллэрэллэригэр уһуйуохтара. Экспертэр этэллэринэн, аныгы кэм салайааччыта дааннайдары кытары сөптөөхтүк үлэлээтэҕинэ эрэ коллективыгар чопчу соругу туруорар уонна үлэтэ тахсыылаах буолар. Государственный үлэһиттэр кэлэннэр элбэх данные обработкаҕа ханнык методиканы туттарга үөрэнэллэр. Түөрт индивидуальный проект баар буолар. Хас биирдии киһи бэйэтин ол методиканы туттан данные анализтаан индивидуальный проегын оҥоруохтаах. Интенсив бүтүүтүгэр икки хонукка команданан групповой проект оҥороллор. Бу маннык даннайдары, бу маннык проблеманы биһи ыллыбыт, маннык гипотезалаахпыт, тоҕо наадалааҕый диэн онтуоттарын көмүскүөхтэрин наада. Киин куоракка смарт-поликлиника уонна адаптивнай үөрэх киинэ оҥоһуллар. Маны таһынан Звезднай түөлбэҕэ үлэ салҕанар. Ону правительство председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников бэрэбиэркэлээтэ. Киин куорат Баараҕай поликлиникатын 504-дэн таас атаҕы өрө анньан 8800 квадратный метр иэннээх алта мэндиэмэннээх гына оҥороллор. Ааттыын да смарт поликлиникаҕа сменаҕа 600 киһи сылдьыаҕа, оҕо поликлиникатыгар туспа аанынан киириэхтэрэ, дьахталлары көрөр сувенир сааланы уонна кол-киин тэрийиэхтэрэ. Компьютернай томография, МРТ, УЗИ, ону тэҥэ эксперт диагностика аппараттарын холбуохтара. Контроллуур органнардар түлэртэн бу манна тутар тэрилтэҕэ вопростар суохтар. Отуйугар уһатаҕына атырдьах ыйыгар бу объект үлэҕэ киириэн эрэллээхпит. Салгыы салайааччылар үөрэтэр адаптивнай киин бастакы корпуһугар тиийдилэр. Үлэ күөстүү оргуйан, былаан 89 бырыһыана сиппит. Доруобуйатынан хааччахтаах оҕолор сайдалларыгар туһуламмыт тутуу 505 миэстэлээх буолуоҕа. Ону туспа котельнайы тутан, аны интернат уонна уһуйаан оҥорорго түһүммүттэр. Оҕо аймаҕы билиигэ сирдиир улахан оскуоланы Звезднай түөлбэҕэ 990 миэстэлээх биэс блоктаах гына үс мэндиэмэннээн кэлэр сылга сандаардыахтара. Билигин иһирдьэ билиитэлэри уураллар, инженернэй ситимнэрин тардаллар. Өссө бу түөлбэҕэ эһиил элбэх квартиралаах икки дьиэ түмүктэниэхтээх, эрдэ тутуом диэн эрэннэрбит тэрилтэ кыайымына атын тутааччылар туруммуттар. Биир дьиэни 70, иккиһин 111 квартиралаан хоп курдук оҥорорго соруналлар. Бу манна үс дьиэ бүтэрдибит. Онно Билмарка эмиэ үллээппит. 16 дьиэ турар дьиэ. Онно үллээппит. Атын баа дьиэлэр шуба көстүүлээхтэр. Дьокуускайга онон торумнаммыт тутуу үлэтэ харгыстаммакка барар, мантан салгыы үлэ-хамнас өссө күүһүрэн, тэтимирэн иһиэҕэ. Екатерина Мосова, Стас Потапов, Дьокуускай. Саха сиригэр бу сайын 5000-тан тахса студент тутар этэрээттэргэ үлэлиэҕэ. Ол иһигэр сорохтор федеральнай барылларга кыттан Сочига, Владивостокка, Красноярскай крайдарга үлэлиэхтэрэ. Ону барыахтарын иннинэ анал үөрэҕи ааһаллар. Холобур, Дьокуускайдааҕы сервис техникумугар 45 ыччаты повар, официант уонна горничнай үлэтигэр бэлэмнииллэр. Бэс ыйын 30 күнүгэр диэри 45 студены үөрэтиэхтэрэ. Күн бүгүн сервис техникумуттан, бэйэтиттэн уонна тыа хаһаайыстыбатын техникумуттан, медколледжтан уһуйуллаллар. Кинилэр тутар этэрээттэр байыастара буолан, бэс ыйыттан республика тас өттүгэр үлэлии барыахтара. Улахан стандартары тутуһуохха наада. Бу санитарияттан саҕалаан бэйэтин үлэтин көрүнэн, таҥаһын-сабын көрүнэн бу повар эйгэтинэ туох ынырык требование үрдүк буоллаҕа дии. Оҕуруот аһыттан да бу эттэн ол туһунан национальнай кухняны эмиэ туттуохтаахпыт, десертка тиийэ барытын астыы үөрэниэхтээхпит. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн түмэллэргэ, быыстапкаларга уонна пааркаларга босхо сылдьар буоллулар. Бу туһунан уурааҕы премьер-министр Михаил Мишустин баттаата. Босхо билиэти элбэх оҕолоох ыал федеральнай суолталаах түмэллэргэ, быыстапкаларга уонна анал пааркаларга дастабырыанньаларын көрдөрөн ылыахтарын сөп. Уус Алдан улууһун Далбар хотуттара оройуоҥҥа дьахтар хамсааһына тэриллибитэ 100 сылыгар аналлаах форумҥа түмүстүлэр. Тэрээһин иитинэн улуус дьахталлара үйэлэр үктэллэринэн диэн кинигэни сүрэхтээтилэр. Ону кэккэ улуус дьахталларын араас эйгэтин холбоһуктарын салайааччылара хайдах үлэлээн олороллорун кэпсээтилэр. Билигин улуус үрдүнэн түөрт улахан дьахталлар уопсастыбаннай түмсүүлэрэ үлэлиир. Олор истэригэр ааспыт сыл бүтэһигэр эдэр дьахталлары түмэр сыаллаах Кэрэ эйгэ диэн клуб тэриллибит. Эдэр дьахталлар кулууптара тэриллибитэ. Онон бүгүн биһиэхэ куораттан кэлбит ыалдьыттарбыт бу Республиканскай крылья диэн дьахталлар кулууптара кинилэри филиал быһыытынан ыланнар үлэлэтиэхтэрэ. Ол иһин бүгүн кинилэр көрсүһэ кэлэн олороллор. Онон мин сүрдээҕин махтанабын бэйэм дьахталларбар актыыбынай баар-суох этэргэ дылы ханнык баҕарар үлэттэн толлон турбат бу билиҥҥи анал байыаннай дьайыыга үлэлии сылдьар кыргыттарбынан. Тааттаҕа ыытыллар Манчаары оонньууларыгар спортсменнары сэргэ култуурунай программа кыттыылаахтарын ааҕан туран, 7000 киһи кэлэрэ күүтүллэр. Кинилэр бары үөрэх тэрилтэлэринэн түһэллэрэ, онно аһыыллара былааннанар. Бу күннэргэ баһаартан сэрэхтээх буолуу бэрэбиэркэтэ ыытылынна. Манчаары оонньууларын кэмигэр Ытык Күөл сэттэ уһуйаана, оскуолалар, эбии үөрэхтээһин тэрилтэлэрэ бары ирдэбили тутуһан ыалдьыттары көрсөргө бэлэмнэнэллэр. Хас биирдии тэрилтэ биир бастакынан баһаартан сэрэхтээх буолууга сүрүн болҕомтотун ууруохтаах. Докумуон ыксаллаах быһымайгы үөскүүр түгэнигэр иһитиннэрэр, биллэрэр уоту бохсор тэриллэр бэлэм буолуулара ирдэнэр. Маны сэргэ уһуйааҥҥа быстах кэмҥэ төгүрүк суукка дьон хонор, олорор түгэнигэр атын ирдэбил киирэрин туһунан улуустааҕы хонтуруоллуур тэрилтэлэр рейдэлэрин кэмигэр быһааран биэрдилэр. Биһи терминитигэр класс функциональной пожарной опасности диэн бар. Холобура бу эппитим курдук үөрэҕирии объектарыгар түһэллэр дьоннор хөп. Ону үөрэҕирии объега уонна дьон хонор хирэ функциональный класстара аппытын буолар. Ол иһин Манчаары оонньууларын кэмигэр бу дистат функциональный класса эмиэ с круглосуточным пребыванием людей диэн көһүөҕэ. Ол ирдэбилэ туспа олох атын буолар. Онно ол общежитие, онно хостеллар диэн туохтара ирдэбиллэрэ киирэн биэрэр хөп. Улуус киинин биир улахан чуораанчык уһуйаана түөрт улуус хамаандатын олохтуурга эппиэтинэстээх. Куукунаҕа саҥа холодильник, оһох, иһит сууйар массыына курдук наадалаах тэриллэринэн толору хааччыллыбыт. Тас тутуулар материаллара кэлэн тураллар. Сулусчааннар эмиэ мантан саас ыалдьыттары көрсөргө үлэни-хамнаһы туһаайыахтара. Билиҥҥи туругунан орон куукуна тэрилэ миэстэтигэр кэлбитин иһитиннэрдилэр. Биһиги да сааппытыгар быйыл Манчаары оонньуутугар сүөс сүрбэ киһи түһүөхтээх. Аха, биһиги десаппытыгар навес тутуллуохтаах аһыыр сирдэрэ уонна туалет, душ тутуллуохтаах. Яамабыт хаһыллан бэлэм, ытыс оҥоһуллубута, хаптаһыннар кэлбиттэрэ. Билигин куурда даҕаны уже тутуу үлэтигэр барыахтаахпыт. Хас биирдии спортсмен күрэхтэһии култуурунай программатын кыттыылааҕа иҥэмтэлээх аһы аһыыр, нус-хас сынньанан турар, суунар-тараанар условиятын тэрийэргэ, дьиэнэн-уотунан хааччыйар тэрилтэлэргэ ботуччу сорук турар. Вера Матвеева, Прасковья Татаринова, Таатта. Манчаары оонньууларыгар мас тардыһыыга сүүмэрдиир күрэхтэһии ыытылынна. 31 хамаандаттан 209 мадьыны күн көрүстэ. Уопсайа бүтэһиктээх бүтэһиктээххэ 102 путевка оонньонно. Ол курдук эр дьоҥҥо 9 ыйааһыҥҥа алталыы путевка, дьахталларга сэттэ ыйааһыҥҥа түөттүү, ветеран эр дьоҥҥо 5 ыйааһыҥҥа түөртүү путевка оонньонно. Уопсайа араас таһымнаах күрэхтэринэн мас тардыһыытыгар 360 путевка оонньоммут. Онтон спорт бастын түһүлгэтигэр Дыгын оонньууларыгар кус быһыйдарга ат бөҕөлөргө бастыҥы талар сүүмэрдиир күрэх Чурапчы туонатыгар ыытылынна. 25 бастыҥ спортсмен кыттыбытыттан 16-та сайын ыытыллыахтаах Дыгын оонньууларыгар путевка тутта. Сүүмэрдээһин хайдах барбытын сиһилии кэлэр сюжекка көрүн. Санатан эттэххэ, бастакы сүүмэрдиир түһүмэх ааспыт сыл ахсынньы ыйыгар Триумф уораҕайыгар 58 кыттааччыны түмэн ыытыллыбыта. Бу кэннэ Уус Алдаҥҥа 40 киһи кыттан турар. Оттон бу үһүс түһүмэххэ 25 спортсмен киирэн, 16 путевканы былдьастылар. Манна икки сүүмэрдиир түһүмэх түмүгүнэн 91 очколаах бастаан испит Николай Матаннанов эчэйии ылан хомойуох иһин бу түһүмэххэ кыттыбата эрээри, 114 очколаах тохсуһунан аны сайын Туймаада туонатыгар кыттара былааннанар. Оттон бу үһүс түһүмэххэ Вячеслав Дьяконов 50 очкону ылан бастаата. Ото бэйэм былааннаабыт тохторбун ыстаныыбар хайаабатым. 33 аҥаары кэлэммин ыстаныым диэн аабытым. Табыллыбата. Тутумум эмиэ былааннаабытым курдук барда. Мас тардыыбар хайаан да бастыахтаахпын диэн кэлбитим. Мас дьиинэ бэйэм көрүҥүм эмиэ. Хапсаайбар эмиэ өссө недочеттар ынырык элбэхтэр. Маска даҕаны бааллар, ыстаныыбар даҕаны бааллар. Өссө күүскэ ошибкаларбытын көрөн өтө айда диэн. Иккискэ төрдүн аҕыс очкону ылан Яков Дмитриев таҕыста. Манна даҕатан эттэххэ, Яков үс түһүмэх түмүгүнэн рейтиҥҥэ бастаан иһэр. Барыта ааста былаан быһыытынан. Ата миэхэ тутум тутум тутумҥа хааллым уонна хапсаҕайбар тут хааллым уонна аата барыта этэҥҥэ былаан быһыытынан сатана диэн барым. Күрэх сүрүн судьуйатынан Дыгын оонньууларын 95 96 97 сыллардааҕы муҥутуур кыайыылааҕа Иннокентий Макаров үлэлээтэ. Бу таһымнара билигин отон улахан үрдүк таһымҥа ситэ тиийэ иликтэр. Ол гынан баран мантан хаалбыт кэмҥэ кинилэр өссө дьарыктаналлар, өссө чиҥэтэн туохтарын, ыйааһыннарын көрүнэн, бэйэлэрин буоллаҕына объемнарын ылалларын ситиһиэхтэрэ. Ол иһин буоллаҕына тренердэрин сүбэтинэн улахан эт-хаан өттүнэн, өй-санаа өттүнэн хайдыахтара уонна дьону дьону батыһыннарыахтара диэн үрдээн үөрэбит. Бу курдук аны сайын бэс ыйын 28-29 күннэригэр ыытыллыахтаах Дыгын оонньуутугар Яков Дмитриев 138, Артем Дьяконов 137, Вячеслав Дьяконов 133 очколаах үрдүкү рейтиннээх иһэллэр. Онон 16 путевка ылбыт дуулаҕа бухатырдар күөн көрсүүлэрин үгүс киһи долгуйа кэтэһэр. Анна Сменова, Петр Толстохов, Чурапчы. Күнүскү биэриини түмүктүүбүн. Өссө элбэх интэриэһинэй сонуну эһиги нвк онлайн.ру уонна як сүрбөтүөт сайтарга киирэн билсиэххитин сөп. Этэҥҥэ буолун, көрсүөххэ диэри.